Welcome. It's an for YouTube channel here. Kukhala chete kudabwisa kwa Saulos Chilima. Yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Saulos Chilima anasankha kukhala chete pakulengeza kwa Lazarus Chakwera amene ndi mtsogoleri wa dziko lino kuti adzayimanso pamasankho mchaka chammawa, komachita kuti mgwirizano wawo watonse umakamba kuti amene akuyenera kudzayimira pamasankho ndi Saulos Chilima. Atafunsidwa lachisanu lapitali kudzera pamakina mchezo a WhatsApp, Saulos Chilima anangoyankha kuti palibe chimene angayankhule. Izi zikudza Lazarus Chakwera pa 3 May muchaka cha 2024 adayankhula pa msonkhano wachitukuko umene amachititsa mboma la Lilongwe kunena kuti adzayimira chipani chawo cha Malawi Congress Party MCP ngati mtsogoleri wake pamasankho akubwera mchaka chammawa cha 2025. Msonkhanowo kunali kukhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito zachitukuko za Millennium Challenge Corporation MCC. Kuyankhula ndi kulengeza kwa Lazarus Chakwera kuti azayimanso pamasankho akubwerawa mchaka chammawa sikuchilendo ayi kwa aliyense mdziko muno, popeza akuluakulu a chipani chawo cha Malawi Congress Party MCP akhala akumayankhula zoterezi m'misonkhano imene akhala kuchitika m'mbuyomu. Ndipo msonkhano wa chipanichi waukulu umene ukuyenera kuchitika mwezi wa August mchaka chino uzangosimikiza zakuyima kwawo. Koma chipani cha UTM chimene ndi mbali imodzi yayikulu ya mgwirizano watonse, ndipo mtsogoleri wake ndiye mwana ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima, chakhala chikukakamira zimene akuti zili mu mgwirizano wawo zakuti President Chakwera ndi amene akuyenera kuzakhala wachiwiri pamasankho mchaka chammawa, ndipo Saulos Chilima ndi amene amayenera adzayimire ngati mtsogoleri wa dziko lino. Koma pano poti President Chakwera abwera poyera ndi kunena kuti adzayima, anthu mdziko muno akhala akuyembekeza kuti Saulos Chilima ayankhula zoutani m'masiku akubwerawa. Zimaoneka kuti Saulos Chilima anasankha kukhala chete, ndipo amapanga anthu ambiri omwe ndi osatirawo iwowa zingokhala ndi nkhawa zakuti ayankhula zoutani, ndipo zonse zimene iwowa amenera kuchita amazidziwa ndi wokha. Lachinayi Chakwera atayankhula zimenezi, atolankhani ena anafunsa Felix Njawala amene ndi wofalitsa nkhani ku chipani cha UTM kuti iwowa akutipo chani pa zimene zayankhulidwazi ku msonkhano wa chipani cha MCP uja. Komatu Njawala anakana kuyankhulapo kanthu ponena kuti sangamayankhule za zimene zikuyankhulidwa ku chipani cha MCP, komwe Lazarus Chakwera ndi mtsogoleri wa chipanichi cha MCP amene akuyankhula izi pa msonkhano wawo kuti asangalatse anthu owatsatira iwowa. Iwo anatinso zikanakhala zosiyana kuyankhulako kukanachitika pa msonkhano umene zipani zonse za UTM ndi MCP zimachitira limodzi. Amavuto Bamos amene ndi wofalitsa nkhani za bungwe la oyankhulira mpandali mdziko muno la Political Science Association of Malawi anayankhulapo pa nkhani ponena kuti zimene ayankhula Chakwera pa msonkhano wa ku Lilongwe uja sizachilendo, popeza mgwirizano umene anasayinira ndi chipani cha UTM ndi zina mchaka cha 2020 umaoneka kuti unali wolephereka kale. Iwowa anachenjeza kuti zimene chipani cha MCP chikuchita zipangisa kuti anthu azakhulupiriranso migwirizano yonse yobwera kusogoloko. Abamos anaonjezanso kunena kuti chipani cha UTM chakhala chili chachiwiri komanso chopanda ntchito mu mgwirizano watonse, ndipo mtsogolomo migwirizano iliyonse idzipangidwa izitengedwa kuti ndi masewero kamba ka zomwe chipani cha MCP chikuchitira chipani cha UTM. Kumbali yawo George Chaima amene ndi woyankhulirapo pa nkhani za ulamuliro wabwino anati kulengeza ndi kutsimikiza kwa Lazarus Chakwera kuti azayimanso ngati mtsogoleri wa chipani cha MCP pamasankho akubwerawa ndi chitsimikizo chakuti Saulos Chilima akungoyenera kuchilimika polimbitsa ndi kupanga zakuti chipani chawo cha UTM chikule ndi kupita patsogolo. Iwo akuti apapa ndi zachidziwikire kuti mgwirizano watonse wafa. Iwowa mukuyankhula kwawo anatinso sikuti Saulos Chilima apeperesedwa ayi, koma izi akumana nazozi ndiye ndale, ndipo andale si anthu akuti ungamawakhulupirire.
anthu ambiriwa ngati akukanika kukwanisa migwirizano imene anasayinira okha, kuli bwanji malonjezano awo amene anayankhula mu nthawi yokopa anthu kwa Malawi. A Ernest Tindwa amene ndi katswiri mpandale ndi masankho mdziko muno anati kunali kovuta chabe kumbali cha chipani cha UTM kuti chipani cha MCP sichidzayima pachokha mu masankho akubwerawa. Iwowa anati chipani cha MCP chikugwiritsa ntchito kuchuluka kwake kwa aphungu ake mu nyumba ya malamulo, ndipo iwowo mu nthawi anali akupempha a Saulos Chilima kuti alimbikire kukulitsa chipani chawo cha UTM pokonza madziko okhazikika ndi kuti tsogolo lawo lapandale likhale lowala osati kudalira kuti apatsidwe usogoleri kuchoka ku chipani cha MCP. Ndipo chipani cha MCP kudzera mwa ofalitsa nkhani wake a Ezel Ching'oma komanso mlembi wake wamkulu a Ezino Wankaka akhala kubwereza kunena kuti mgwirizano wawo ndi chipani cha UTM unali wakutha mu chaka cha 2025 osati 2030 ngati mmene a Saulos Chilima ndi chipani chawo cha UTM amayankhulira. Iwo anatinso komiti yayikulu chipanichi ikumana posachedwapa kumene akambirane mmene apitirire chitsogolo, kumachita kuti m'mbuyomu komiti inasankha kale a Lazarus Chakwera kuti ndi amene adzayimire chipanichi mu masankho akubwerawa. Pamene izi zinali chomwechi nkuti a Saulos Chilima ali mdziko la South Korea kumene amayimira dziko lino ku msonkhano wa mayiko aku Africa mdziko la South Korea wotchedwa Korea Africa Summit. Polemba kudzera pa tsamba lawo la mchezo la Facebook, a Saulos Chilima anati ali mdziko la South Korea kumene akuyimira mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera. Iwowa anatinso kumeneko akhala akukambirana nkhani zokhuza malonda, zomangamanga ndi zamafakitale zomwe zipangitse kuti Malawi ngati dziko lipindule. Iwowa anaonjezanso kunena kuti msonkhano umenewu akambiranako njira zothetsera mavuto odzakamba kakusintha wa nyengo za umoyo, za mafuta ndi magetsi, ndi kuti dziko lonse lapansi lipindula ndi zotsatira zake. Msonkhanowu unayamba pa 4 Juni ndi kutha pa 5 Juni mchaka cha 2024, ndipo a Saulos Chilima amayembekezeka kubwerera kuno kumudzi lachisanu pa 7 Juni mchaka cha 2024. M'mbuyomo mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera analengeza kuti asiya kupereka ntchito kwa a Saulos Chilima kamba kakuti anamangidwa powaganiza kuti anakhuzidwa ndi katangale mdziko muno, zimene ndi malingana ndi kafukufuku amene bungwe lothana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno la Anti-Corruption Bureau ACB linachita, ndipo linawapeza kuti akukhuzidwa. Koma posachedwapa zinadabwitsa anthu mdziko muno a Saulos Chilima anayamba kupatsidwa ntchito pamene a President Chakwera anawatuma a Saulos Chilima kuti apite mdziko la Tanzania kumene amakawayimirira pamwambo wokumbukira kuti maiko a Tanganyika ndi Zanzibar papita zaka ndithu atapanga mgwirizano wawo kukhala dziko limodzi lotchedwa Tanzania. Anthu ambiri mdziko muno anali odabwa popeza pa nthawiyo panalibe bwalo la milandu limene linawapeza a Saulos Chilima kuti ndi wosalakwa pa mlandu wa uja. Komatu tsopano paja a Saulos Chilima anali mfulu tsopano poti mkulu woyimira boma pa milandu Masaku Chamkakala anathesa mlandu wawo ponena kuti kuwupitiriza kukhoza kusokoneza chitetezo cha mdziko lino. Kuyamba kuwapatsanso ntchito a Saulos Chilima kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera, anthu ena mdziko muno anayamba kumakuona ngati ndi njira yokhayo imene akufuna kuti anthu adziti pakati pa awiriwa palibe kudana kulikonse. Allah yo ase wa vita nayo kudi kweli. Vamos a organizar